Kerendangan ya? Enggak, maksudnya posisinya gimana? Ya, kalau nyaman kakak kurang tinggi. Kurang tinggi. Sini, tenang pegang. ini. Iya. Coba nada dari kamu jangan jadi salah, tidak ada dasar. Ya, coba.
Ibu Magda, mungkin sedikit saya sampaikan lebih dahulu struktur daripada seksi perempuan di HKBP itu sendiri berada di bawah Dewan Koinonia, merupakan salah satu organ di Koinonia, dan seksi perempuan sendiri sebetulnya melingkupi seluruh perempuan dewasa di Gereja HKBP Kebayoran Baru. Namun di dalam keanggotaannya sendiri, karena kita memiliki wadah, tidak semua perempuan itu aktif di seksi perempuan. Jadi kalau untuk keanggotaan anggota Bapak itu adalah semua kaum Bapak yang ada di gereja kita. Kalau kakaknya sendiri, setahu saya 300-an sekian. 300 Ya, kurang lebih, 300 something lah. Tapi kalau mulai di semasa pandemi ini, sedikit kita bisa mendata, karena kita sudah mulai membuat WhatsApp group. Oke. Di mana WhatsApp group itu jumlah anggotanya terdata 81 orang. Oke. Sebenarnya jumlahnya lebih dari situ. Tapi
hurian itu hatta, hamisian parhalado, pasahaton tabe, dohot hata horas-horas, tuamu salutna, tarlumobi ma di amang inang, namang itu permingguan di bagas nabi. Sok songonima di hamu, nadison, naud dope mang itu permingguan di hurion. Horas ma di hita salutna. Udut tusi tajahau majolo protokol kesehatan. Yang pertama, jemaat harus dalam keadaan sehat, menyiapkan masker dari rumah dan sudah mendaftar. Masuk dalam antrian untuk cek nama di bagian pendaftaran, cuci tangan, ukur suhu badan, dan mengisi bangku kosong yang terdepan, duduk pada bagian yang tidak bertanda silang. Yang ketiga, selama ibadah tetap memakai masker, tidak boleh dilepas. Yang keempat, tidak berpindah tempat duduk, menjaga ketertiban, dan tidak melakukan komunikasi menggunakan HP. Yang kelima, selesai ibadah agar tetap duduk di tempat hingga dipersilakan keluar sesuai urutan oleh pelayan hari tahun, dan agar langsung meninggalkan area gereja, langsung pulang. Yang keenam, jemaat yang akan ke toilet agar keluar mengikuti jalur yang sudah ditetapkan dan antri di luar toilet apabila sedang terisi. Apabila akan masuk kembali ke gedung gereja untuk melanjutkan ibadah, tetap mengikuti jalur yang sudah ditentukan dengan tetap menjaga ketertiban, keheningan ibadah. Yang ketujuh, setiap peserta ibadah agar mentaati semua prosedur protokoler kesehatan yang sudah ditetapkan. Yang kedelapan, diimbau kepada jemaat yang pada saat ini terkonfirmasi positif COVID-19 agar melakukan kontak tracing dengan mengidentifikasi kontak dan mengevaluasi kontak erat, seperti berkumpul dalam satu ruangan selama kurang lebih 15 menit atau bersentuhan langsung, agar kontak erat memantau kesehatannya selama 14 hari ke depan guna menghindari penularan lebih lanjut. Demikian kiranya dapat menjadi berkat bagi sesama dalam masa pandemi ini. Adorak sutapuka parmingguata, tamado hita martang yang nahom diinganan nabi. Amin. Mari demahita sian buku ede nomor 27 ayat sada sahat ayat tolu. Ria main jongjong. Mari hite-hite goar ni debata ama, do goar ni anak-anak Tuhan Yesus Kristus,
dohot gowarni to di parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amin. Songonod di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan nasorat, hupasonak pe hamu, buat hamu ma augak kutu hamu, guru kamu masyanau, ay nalabok doau jalan naserep marroha, asa dapotan paradianan hasonangan tod dimuna. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, ama namin na di banua gijang, asi maroham di hami halak nagaleon, di daho nagogo do musunami, say talo do hami di bahen, ala ni hagaleon nami, di baheni, hupang ido hami tuho, say pargogoy jala pamonang mahami, maralohon musui, marhite-hite, panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Hudul mahamu. Maredde mahita sian buku edde nomor 110 ayat sada. Tangyo kamu mapatik ni debata, imasian patik paupaton dohot lapatanna. Songonon madidot disi, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dinaono mari maulahamu nasa siulaonmu, alay anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu, manang anakmu pe, manang borung, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni, odo, ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana, asau nang tois rohatta diajar, nasian hatani debata, ikut badia do hatani debata di rohatta, jala ikut ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon. Atong, rak mangidogo mahita, tu debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulaon na hubbat patik ini. Amin. Maret de mahita sian bukede nomor 421 ayat sada dohot 2. Di bawah godang ledoso
Tatopau timadosata tujolo ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa. Dihami halat na dangolon. Mari hite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami. Akan na mangarsakot dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami. Hasesan ni dosa nami. Lehom matuhami todim na badiyai. Asa unang ganggu rohanami. Di asi ni roham. Alay asa hot rohanami. Marha persehahon. Laho manggotapon nasa dosa doho roha portibion. Asa hupasat kami diri nami tuho. Gabe pilihan na mangolu. Jalan abadia. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesan ni dosata. Songono dohatan ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan naloja jalan asorat. Hupasonak pe hamu. Buat tamu ma augakku tuamu. Guru hok kamu ma sian au. Aina labok do au jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangat tod dimuna. Ay labok do augakku. Jalan yang dodo nahupa persaton, hasangapon madi debata na digijang. Amin. Hudul mamu. Marede mahita sian bukwede nomor 467 ayat sada. Hatani debata turpo epistel di minggutta sadarion imana tersurat di Psalmen 110 sada ayat sada rudi ayat pasapuluon tajama margati sorin. Haleluya. Puji okuma Jehova sian nasaroha diluhutan niya kapartigor dohot dihuriai. Balga doa kapabayanan ni Jehova hinalunguton ni sude akan nalomoroha disi. Muliaon do tasangapon do parulon nai jalahot do jongjong hati goran nai saleleng-lelengna lunga di bahin ibana sada parningotan di halongangan akan nabi nahen nai pardinggan bahasa jala para siroha do Jehova nunga di parbohali akan nama kabiari ibana diingot do padan binahen nai rodi saleleng-lelengna nunga di pabotohon tu bangsona gogo ni pabahenan nai mangalehot tu nasida parjabaran ni akka parbegu hasitongan dot uhum do akka pambahenan di tanganna sitong do sude akka patik nai hot do akai rodi saleleng-lelengna dibahin do akai di bagasan hasitongan do hot habonaron nunga ditongotson ibana haluaun tu bangsona dipatik do padan binahen nai saleleng-leleng na nabadia jalan nasok kaldo guarnai biar mida Jehova
do permulaan ni habisuhon, maruli hapistaran na sumurung do sude, akan na mangulahotja, hot do barita nai, rodi sa leling-leling na, songoni masahat na, martua do akan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amin. Marede mahita siap bukwede nomor 288 ayat sada dohot tulu. Nomor guru dulu di jauh bagi nomor pos diroha nomor kirim di jauh itu nomor tuai. Lima hita jongjong. Di pasar julma nasuta Taha tidak pemaha porciaut tai, songon na hina tidak penihat dongat ta saha porciaun, di sadok pertibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit dohot tano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuan ni si Maria, nagabagabian sian tod di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal debana di hau pinorsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di toddi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai na mandok mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate dohot dihangoluan na sora sudah. Amen. Hudul mamu tabege matiting di saminggon. Dikting di Huriata Minggu tanggal 31 Januari 2021. Naparjolo tema minggu Sadarion ima minggu Septua gesima doho tema Gok huaso dohata ni Tuhan Yesus. Napa duahon makhatidakkon ha porseaon na khusus Sadarion minggu tanggal 31 Januari 2021 di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10 WIB nang patupaon ni Huriata do makhatidakkon ha porseaon khusus tu Yulan Angelina Boru Purba. Napatoluhon tikting naing marbagas tikting paduahon Goar Andre Rizky Fernandes Malau, anak ni Amata Elwin Tamba Malau, tubu ni Inata Ermin Boru Si Marmata. Alamat Jalan Antene 10 nomor 20B,
Radio Dalam Jakarta Selatan, Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran, Dohot Oroana Goar Priscilla Irene Nirahua, Boru Niamata Elisa Kristofol Nirahua, Tubu Ni Inata Sarah Berita Boru Situmeang. Alamat Kebon Kosong Gang 10, Kemayoran, Jakarta Pusat. Huria GPIB Maranata, Jakarta. Pamasumasuan di hari Sabtu, tanggal 6 Februari 2021, pukul 10 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Paupaton Ruas Namonding. Nah, di hari Jumat tanggal 20 Januari 2021 nasalpu Nunga Marujung Ngolu Nyonya Dumaria Panggabean Boru Matondang, umur 85 tahun. Alamat Klaster Sevilla Blok BG Onom Bumi Serpong Damai Sektor 12 Kencana Loka Tangerang Selatan Banten. Sian Sektor Godung. Nunga tuudean di hari Jumat tanggal 20 Januari 2021 di TPU Jombang. Tatang yakon ma asa tumibul tarapu rohani keluargana tininggahonna. Palimaon bona tahun. Sada. Bona tahun remaja. Sadarion Minggu tanggal 31 Januari 2021 pukul 15 WIB di Patupa Remaja ni Huriatta do bona tahun Ima Marhite virtual Manangjum Parjamita Ima Pendeta Ferison Razoki Pasaribu Pinangido tusude remaja asamandohoti ulaoni tiktingon ma nagabe undangan tu remaja dohot natoras Lau mandohoti bona taoni. 2. Bona tahun sektor Sauduran. Hari Senin tanggal 1 Februari 2021 pukul 10 walu WIB di Patupa sektor Sauduran do bona tahun Ima Marhite virtual Manangjum. Parjamita Ima Pendeta Timbul Sitanggang. Pinangido tusude ruasni sektor Sauduran asamandohoti ulaoni. Tolu bona tahun paduan suara gabungan PS gabungan di hari Rabu tanggal 3 Februari 2021 pukul 10 sia WIB di Patupa paduan suara gabungan PS gabungan do bona tahun Ima Marhite Zoom. Pinangido tusude anggota paduan suara gabungan asa mandohoti ulaoni Parjamita Ima Pendeta Ferison Razoki Pasaribu. 4. Bona tahun sektor Satahi di hari Sabtu tanggal 6 Februari 2021 pukul 12 WIB di Patupa sektor Satahi do bona tahun Maringanan di Serbaguna A. Dohot Marhite virtual Manangjum. Tuan rumah Nyonya Rumiris Sinaga Boru Hutasoit, Parjamita Pendeta Timbul Sitanggang. Ling Zoom Pinaboa P Muse Tuhita. Pinangido tusude ruas sektor Satai asa mandohoti ulaoni. Panopon seksi pendidikan di hari Sabtu tanggal 6 Februari 2021 di Patupa Huriatta do Marsiajar Musik Tradisional Batak. Marhite Dewan Diakonia, Seksi Pendidikan HKBP Kebayoran Baru. Rangkaian kegiatan Boima Tajaha di Warta Cetak. Papituhon kegiatan peribadahan. Mangida kondisi pandemi penularan virus COVID-19 na masa 1 saunarion na tambah meningkat. Di pabotohon mah sada mulai tanggal 7 Februari 2021 parmingguon di Patupa Marhite live streaming alai dangadong ruas naro tu gareja
sahatu tiki naso tinot tuhon muse. 2. Partupolon dohot pamasu-masuon, boy do dipatupa dohot kehadiran anggota keluarga inti, masing-masing maksimal 20 halak per keluarga. Tolu, bona tahun kategorial manang sektor dipatupa marhite virtual. Narotu gareja maksimal 10 halak. Pawaluhon, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh. Parhalado dohot ruas nihuriata pasahaton, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh. Dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Matusude ruas nihuria natubu manang marbagas di tanggal 31 Januari sahatu tanggal 6 Februari 2021. Setuhat tama nama masu-masu molotunga dong ruas nihuriata naso tarsurat dope guarna di titingna ulang tahun ni di paboa matu ganup situa di sektorna manang tu sekretariat pasiaon akad tikting naso ninjahahon hombar tu tikting cetak sadarion dengan mata jaha. Songoni masahat nitikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot bema manang yakoni tujolo ni tuhatta. Maret de mahita sian bukwede nomor 100-754 ayat 1-2 huhup papungu pilihan. Martang yang mahita damini debata na sumurung sian salu naroha imana mangaramoti ate-ate dohok pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mau kadamang dainang naro dia pala di parsauratan waingon di bagas joro doho dia mau kadamang dainang nama dohoti parminggo tamar hiti live streaming sadarion di bagas tabi doho nami ma selamat hari minggu ma dihita salutna dia mau kadamang dainang hatani debata dihita imana tarsurat di Evangelium Lukas bidu 4
mamuka sian ayat 30 sada sahatu ayat 37. Lukas bidu 4 ayat 30 sada sahatu ayat 37. Ujaha ma di tonga-tongata tapati utma songonom mahatani debata. Jadi tuak ma ibana tuhuta Kapernaum na di Galilea, diajari manasida jupa ari sabat. Gabe longang dorohana sida ubege podana ay marsahala do jamitanai. Jala adong ma di parguruani sadahalak partodi nahodar. Marsuara naguguma dianggukon. We Yesus nasia Nazaret marhua ho tuhami. Narodoho hape mangagohami. Hutadda doho nabadia ni debata doho. Alai disonggahi Yesus do ibana didokma. Sip ho ruar maho sian ibana. Jala tutonga-tonga ima disapat totod di nahodari ibana lau ruar dang mahua ibana di bahen. Jadi longang marohana sida salhutna gabe masih padohan manasida nabohadoon mardongan huaso dohot gogo dipaksa akatod di nahodar gabe ruar do. Jalasar ma baritana tunasa inganan humaliang ido ianggo sahatna. Biamo kadamang dainang ya dora taingot itiki unang maju hudok na ujui tiki mangulu dope natorasta. Saya disuruh natorasta dohita ala kamu sayur rodah hinna, ala kamu gudang olu dui sipata ipat orang natoras buru. Inilah dia enaknya sayur ini. Gudang do gizina inna, gudang do vitamin di sayuron inna. Melemanga kamu ala kamu sayur roda inna. Saya dipat orang do terus, saya dipat orang do terus dengan nikmatnya sayur itu. Alai ulu do sipata ulu mak dang tabu paet inna musai kan, dang tabu sayuri paet do inna. Jadi dang walang saya terus mai sosoi, saya terus mai sosoi, saya terus mai sosoi tabu do alang mak inna. Sahatu na disonggahi tong dang ulu alai molo tainguk musina toras bawa madok ditogiho disosoi mangalang sayuri isonggahi mak ya lako manang daong inna. Terpaksa mak dengan terpaksa dia memakan sayur itu. Uhuk matari lilu tengok do petahiya manginang alani ima dia hamu kadamang dainang molo tabering do di dua natoras tahun bawa dohok buru olo do sipata molo natoras buru paingoto songoni olo do sipata anggap tidak ada nang di patorang imana pe natoras buru songono do sayuri godang do vitamin na godang do manfaat na. Bukan hanya ke otak, tetapi juga kekuatan, ke kulit. Godang do lapatan nih. Ale ulu do sipata hita dianggap begitu saja. Alai Roma natoras bawa, ya lako do manang daong. Ulu do sipata hita tari lilu, mangalang sayuri. Dia mau kadamang dainang tergantung siapa yang menyuruh. Ido tahia manginang. Tergantung siapa yang menyuruh. Di turbo tahun tergantung siapa yang mengusir setan itu, iblis itu, si polisi.
isedo nama dokon sip maho, isedo nama dokon todina hodari keluar maho. Yesus do madok songoni. Tergantung siapa yang menyuruh. Itu namasa. Alani ima molo na toras bawa do madok ala kamu sayuron, ala ko sayuron manang daong na. Terulu di mana? Terulu do hita. Alai dengan labok do di patorang na toras buru, songono do manfaat ni sayuri, odo di sifat adang talang, anggap berlalu. Dia mau kadamang dainang di dia pehita talpedo disonggopi si polisi. Di dia pehita talpedo disonggopi tod di nahodari. Tu inganan natahilala badia. Tu inganan natahilala itu adalah tempat yang kudus. Talpedo yang gosi polisi, rodo yang gosi polisi, baliksa ima laho mangela asa unang manangihon hita di hata si polisi. Alani ima di dia pehita. Mau di mana keberadaan kita, mau di mana posisi kita, dan mau di mana kedudukan kita. Talpedo yang go si polisi songgop do yang go tod di nahodari. Alan ima ikon say gogo ota do mangalo asa unang gabe si polisi mian di bagasa dirita. Asa unang gabe mardosa hita. Gabe di do manon bah ngasi boliso be inna. Gabe di do manon ngabekan. Nasi boliso bebana bahasa ulo nama marsura ibana salak naina ulo nama marsuragi ibana inna ulo nama ibana muruk-muruk inna tidak ada angin tidak ada hujan muruk-muruk ibana inna tidak ada angin tidak ada hujan ilai sudah jolma inna tidak ada angin tidak ada hujan alai merbedai inna. Alani ima nata anggap inganan nabadia olo disipata di si songgop to di nahodari nata anggap salelengon nabadia di si do songgop si polisi talpedo yang go haroro nibana tanpa diduga-duga tanpa kita undang alai songgop do marsakap narwado yang guibana di tonga-tonga ni parngulun ni jolmai. Alani ima dihamo kadamang dainang tergantung bagaimana kita menyikapi sama seperti yang tadi. Molo-olo dohita langsung kita respon, maka kita akan seperti mengisahkan orang-orang yang mendengarkan pengajaran-pengajaran dari Yesus Kristus di nats kita ini. Alai molo dang olo hita songoni daudu hita sian pengajaran-pengajaran si polisi manang di dia pe manang nata anggap badia inganani adong do disi yang mencoba untuk menggerogoti pikiran hati manusia itu. Imana perjulan apa duahon Yesus rolau paluahon kedatangan Yesus di tonga-tonga di turpuk tahun lo palua hodo menyelamatkan haroro ni ibana lao paluahon dada laho mangago ibana ro lao paluahon lao pasahaton pangajarion parguruan asa marhite-hite hatani debata marhite-hite napinatol hasna margogo mahala nama begesa asa marhiti-hiti hatani di mata margugu mahalak laho mangulahon aka ulonna alai tiba-tiba mahalak madok oh Yesus nasia Nazaret marhua ho tuhami
berarti ibana manada Jesusi, berarti ibana iboto isedo Jesusi, berarti ibana iboto do latar belakang ni Jesusi hutadda doho nabadiani debata doho. Engkau adalah yang dikuduskan oleh Allah. Hutadda doho iseho hutadda doho. Alai disima berarti perbedaan ni jolma doho simbolis olah sada do ima dihanguluhon itadda do Yesus, itadda jolmai do Yesus. Alai persoalanna dihanguluhon do hatanai manang daong, diimani kahatanya atau tidak, dipaloas do masuk hatani debata tu jolmai manang daong, ipaloas do masuk hatani debatai di bagasar rohana manang daong. Ido perbedaan ni simbolis do jolma, molo simbolis ditadda do debata, molo jolmai ditadda do debata. Alai molo simbolisi dang dihanguluhon hatani debata di tonga-tonga ni dirina. Alani ma dihamu kadamang dainang adong cerita mardonga puda songonon disadatiki marsahi ma sada amata di tonga-tonga ni keluargai. Marsahi ma mataon ngatung gudang pangubati na mengubati amat tahun ibu ni na taon mak tu pangubati sudi mak ay bolus be dang marna malum ibu ni na taon amat tahun dang marna malum. Singkat cerita marpikir main na taon tu matahe tu partangyangom majo ubo kami enak toy matahe tu partangyangom majo ubo kami marpikir ma nasida los dibuang ma amat tahun jala isakapi ma harjaji manasida di joma padita ro laho manangyakon hamang padita nami wa tangyakon majo amata parjabu nami ngamar sahid liling nauli nang nauli. Singkat cerita lau manasida jala itangnya koma dung ditangyakon beberapa kemudian malum ma amat tahun malum amat tahun dungi disadatiki pajupang ma paditao doho ina tahun didok ma isukum ma ina tahun ngabuai nang hala amatta ina ngabua keadaan na nuaingon inang ina imadah tanda tanya doa ina bah tersonggok paditai buasa tanda tanya inang ina ado masuk muna na tanda tanya ina imadah dung itangnya konamang malum dunian mau liate mak dihaburjo ni rohani amang itangnya konamang malum doi bana alai nuai ngabe tanda tanya do amang puasa tanda tanya inang na masa ina dung malum amata dang didoho tibe permingguan doho pertangyangan sektor ina tauma tarsonggok ma amatai di tonga-tonga namasai buasa ibana gabisongoni dia mau amang dainang cerita mardonga puda nakin parhitia do yang gosa sahalak laho paluahon akan asing
alai persoalan dihanguluhon dohodang dihanguluhon memang itu persoalan pribadi. Alai marhite-hite hatani di batas sadarion itongatongan ni parngulutan waingon ima perbedaan si bolisi doh jolma nama kapursiai di bata. Persoalan na ima dihanguluhon manang daong diimani atau tidak. Boy dosa sahalak gabi parhitien lau paluahon akan asing. Yesus Kristus gabe parhitien maibana lau paluahon todina hodari. Alai porsia do yang gonasida di barita hodo di dokma di ayat 37 sarma baritanai tu nasa inganan humaliang. Alani ima dihamo kadamang dainang di tonga-tonga ni parnguluta sama-sama mengenal tetapi ada perbedaan. Sama-sama manada alai adong perbedaan. Diujido Yesus di ayat sada satu ayat 10. Lukas 4 ayat sada 1 ayat 10. Jika engkau anak Allah, lakukanlah demikian. Rubah batu ini menjadi roti. Jika engkau anak Allah, engkau menyembah aku, maka aku akan memberikan semua yang ada di dunia ini kepadamu. Sembahlah aku, nak. Jika engkau anak Allah, jatuhkanlah dirimu, sebab malaikat akan menatangmu. Suruh-suruanmu mangaramotiho alai diduk Yesus ma lau maneho bolis lau maneho unang gugayau. Berarti dia tidak percaya dengan itu. Berarti Yesus tidak percaya dengan iblis. Anggia mamar hiti hatani di bata sadarion lama toras ma panadot tatu di bata lama toras maha porsiota tu di bata. Kita sama-sama mengenal, kita sama-sama tahu, tetapi perbedaannya adalah mereka yang jahat itu dang dihanguluhon hatani di bata alai hita tahanguluhodo hatani di bata. Amin martang yang maita. Mauliate mali Tuhan di bata amanami disungguliho dohami marhiti hatami asamana dahami huhu makanguluhon hatami diinganan nabadia pe ali Tuhan rodo todina hodari laho mangago hami laho mabahen lipe rohanami ha porsion nami alai papos marohanami ali Tuhan de bata amanami lehono mudo hagugo odihami lehono mudo hai paso dihami asamar gugo hami ali Tuhan maka nguluhon hatami di tonga-tonga ni parngulu nami madalaton hatami di tonga-tonga ni diri nami atong ali Tuhan de bata amanami hupuji hami hupasangap hami maho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus si bolisi pe ali Tuhan manadahodo alai dada dihanguluhon yang go hatami alai hami ali Tuhan manadaho maka porseho hu majari hami asa maka nguluhon hatami di tonga-tonga ni parngulu nami atong sahat tuhoma daging atau dinami terpasu-pasu mahami marhiti ulau na pinasahak mutuhami nang iyanako na pinasahak mutuhami gabi mabayan las ni roha may di tonga-tonga ni parngulun nami ali Tuhan di bata amanami hutang yang ko kami do ruas ni huriam na marulang tahun dia pala minggu-mingguon ulang tahun hari hatu tubuh dohot pardongan saripeon sahat tuhoma daging atau dinasida martabata balas ni roha di tonga-tonga ni parngulun nasida songon rumah tangga Kristen nasida maka nguluhon hatami
di umur nai baru na pinasahamu gabi parhitia maya li Tuhan di tonga-tonga ni parangulu ni sida mamuji pasangapon guarmu na badiai. Hadi Tuhan di bata amanami hutangnya ko kami do ruas ni huriam na marsahit na pea di podoman di jabon ng rawat rumah nang di rumah sakit pea li Tuhan sahat tuho madaging nato di nasida para guguamu nasida lehonomu pakirimon na mangulu asa toktong marpakirimon nasida di tonga-tonga ni parangulu nasida obat nang tim medis pea li Tuhan na manangani sahit nasida gabi parhitian mai marharoroan hama malum di tonga-tonga ni parangulu ni nasida atau ngali Tuhan debata amanami sahat tuho madaging nato dinami pinuji pinasangak maho marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen. Tapuji matuhata mari dimahita laos tapapungu mapiliata. Tapasaha mapiliata tuado panidebata martang yang mahita ale debata amanami na di bono gijang hodo harorwani saluhut si lehon na dinggando nasa ulibasa na mauliutus upasa tami masian elhon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu mai jala ramoti asa hupar hasia kami pilihanon patibulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asalam gir-gir hami madok mulyate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bano gijang say pinarbadia magwarmu say rumah harajommu say sao malomo ni roham di bano tongon songo na di bano gijang
lehon matuhami sedarion hanguluan siapari sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togion tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasa dame jalohamu mapasu-pasu sia tuhata di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata mabohina tuho. Jala di pasaor homa damena tutodim. Amin. Amin, amin, amin. Di hamua kadamang dainang ruas ni huriata naro dia pala tikion nama doho ti permingguan doho ruas ni huria damang dainang nama doho ti permingguan marhiti-hiti live streaming sadarion pasahaton nami do tutonga-tonga kita salukna hami akaparhobas salukna nadong di huriata selamat hari Minggu madihita salukna Horas madihita.
Ibu Magda, mungkin sedikit